batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalaram Media Group or member hazrat, ulama ekram, beggúnor motorfottún assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol beggún bála asó buli, alhamdulillah, añío bála así. Aziya kessú group or mazé de asé, kessú discuss goríyum, yar baade de asé nizor koum hodúkkun de asé Indonesiar mazé de asé, yar bútore de foñsí de inor babote kessú hotábattári hoiyum. Ehón Rohingyar situation, Rohingyar hálot solodde hér bútore ziín niki Rohingya Arkani, Arkanna, hás gorí no, Arkanor bácinda ziín Rohingya asé óibo no, Rohingya héngoití beggúlun Arkanor zobinot mazé foidaic óiye de Rohingya. Endilla ekkán zobin uore de asé, félai félai baade de asé, oinno decót mazé resettle ói faijjum buli hoiyé de, Europe country mazé resettle ói faijjum buli hoiyé de asé, endilla dream loi fori táki de asé, nizor kessú de asé, doñr doñr súñcómu ókkol de asé, hárai féladde yíano Rohingyar kessú situation or bútottu de asé lot fazer. Ehón añárattu dream ekkán, systematically uore de asé, dream ekkán de asé raká foitto de ki, nizor decór mazé keéngorí wafes zai baade, keéngorí de asé cúk cánti gorí de asé táki fariyum, nizor freedom keéngorí faiyum, nizor right nize keéngorí nizor wotonottún faiyum hoddé yíanor ekkán de asé dream beciya beci important, zoruri hísabe de asé nizor mind or mazé raká foitto de héndilla hálotor mazé. Oinno oinno decót zaiyum boi, oinno oinno decót resettle ói fare buli hoiyé de asé, doijjar mazé de asé 100, 200 manúic ókkol bot loi loi din bodin de asé ai ai baade Indonesiat kessú aiyér, Malaysiat kessú aiyér, kessú kessú doijjat mori zargói. Endilla hálotor uore de asé Rohingya ehón confuse ot fori giyé. Rohingyattún de asé ki dec zoruri ói baade de asé decót mazé aza-azi gorí tákiyum de yíanor moksód yían de asé ki lori giyói de, ar no dec yían añárar dec no, héndilla hoiyé de asé oinno oinno decót mazé zaile añárar UNHCR or modot loi de asé oinno decót mazé resettle ói fariyum de asé, héndilla miyolon cáloi de asé fori táikke de. Ham ín gorí dedde hér bútore de asé Mog e gorí dedde. Mog furafuri añárar ducmon. Mogor babote de asé discuss gorá forer héngoile beci long time loi discuss gorí foijjonto furai no fariyum héndilla. Mog hoóde hín añárar beca beci furan halor badda dina ducmon. 2012 mazé piyada na pent thík óiye de Moge. Bormaye no. Bormaye de asé Lungcuri council tún de asé Lungcuri félai de. Hítara foijjonto Mog loi bica kina ói baade Rohingyare ettefakiya zulum goijje de, Moge gorá baiye de. Luedo mazé zin luedo kuzuli asé, in de asé Rohingyar holla hariya ókkol Mogor gonsong ókkol asé de. Tará luedo mazé zin niki añárar murubbi ókkol luedo mazé ham goitto, tarare foijjonto tará peca goijje. Beggún Mogor ariya loi. Mog híne de asé uoror athá bain gonsong zin asé, inore de asé tará holla hari diye. Aub bain gonsong zin asé, inore de asé Bormar ata holla hari diya bai. Bormaye yián ta anná fari ki, Rohingya inore de asé honókkan añára onniyai goille, añárar dec foijjonto rakite añáratte control ói zaibo, control goitte mosibote zaibo hoddé yián Bormaye eti no fare. Yar baade endilla endilla badda dina ducmon Mog inor fanot fori baade héndilla tuáñra baár decót zaile goi tuáñra de asé oinno oinno decór mazé resettle ói fariba. Héndilla ekzonor fisót 2 lak, 1 lak, bot bára loi, héndilla 100 lak, 200 lak héndilla dalale tiañ ókkol usul gorí baade kessú maa boinan doriyat mori zargoi, ar kessú maa boinan de asé zolon mazé, murat mazé rape hár. In beggúnore de asé añárattún control gorí aá foredde héen tákile beca beci sokto doro ekkán mukabela gorá foribó beggúnottú. Uite kella zargói aññí yó zair, it folana kella zargói aññí yó zairgói. Endilla hoi eddún de asé, kessú doriyat moredde asé, kessú kulot ozi faredde asé. Yá Indonesiar mazé ekkán de asé, oijje goi de 76 zon manúic loi. Indonesiar mazé oijje goi de. Gelle haliya. Toi jiníc ín keén de? Iín añára iínor babute kessú discuss goríyum. Yar baade Indonesiar mazé oijjé gorí manúic iínor babute kessú hotá hoiyé. Hás gorí onora diyan diso. 29 taríkottún Rohingya de asé, 76 zon Rohingya de asé, Indonesiar mazé de asé zaga diyé bóli. Tolottí leké de, héndilla Bormar doriyaré de asé cross gorí aiyé baade Indonesiar de asé Aceh Beni hoóde zaga yíanor mazé de asé Rohingya 76 zon Rohingyaré de asé, héndilla decóitta ókkole de asé uríbolla nodileyó kessú góndar fore de asé, Rohingya híinoré de asé Indonesiar mazé de asé ana bái ókkole de asé tulí loiyé, héndilla de asé tulí loi de asé yai sahara diyé de héndilla uggwá maincé 30 taríkor din de asé hóbor, RFA re hóbor zanai. Tolottún aró leké de héndilla gura fuain loi fújito mili baade de asé 19 taríkor din de asé Aceh Beni hoóde zaga híanor mazé de asé uggwá bol kélar fildor mazé de asé taráre 29 taríkor din de asé taráre zaga diyé bóli edún RFA r mazé hóbor zanai. Tolottún aró leké de héndilla kessú decóitta hítararé lákai nogoilleyó, Indonesiar hókumote de asé hítararé kessú góndar fore de asé hítararé uríbolla de asé mane ki ejazot diyé bó. Héndilla de asé UNHCR or torfóttun de asé zai baade tarár maincór loi dola ói, héndilla hókumor loi fújito dola ói, itaráre hon zaga mazé dile bála óibo hoódde híanoré báfi baade tará ekzon mocuwara gorát asé. Ar itaráre de asé honó ekkán zaga mazé de asé UNHCR de asé fenshui goríbo de híanor ekkán niyat asé. Tolottún aró leké de, héndilla mac ibár cúru lóti akéri foijjonto, mac ibár ek macor cúru lóti akéri foijjonto 260 zonor uore uore Rohingya de asé Indonesiar mazé oijjé bóli edún hóboror mazé zanai. Tóile onora báfi só, Rohingyar dream ki de yían? Hákikot zulum hontará háiye de? Zulum añára háiye de bono. Añárar zulum háiye de híanor, añára duk faiyé de híanor, héndilla Moge añáráre zulum goijjé de híanor ekkán de asé hákikot pumpo óibolla bóli de asé, ki añára zulum háiye de kom, ar no añára decóre ende Mogoré di félai de. Yián ki Mogor hosúri, yián ki añárar hosúri, yián ekkán añárattú báfibolla question. Ure ottún de asé, thíbbain gom song ókkol ziín niki nizoré nize uggwá siyasi gorí, ya nizoré nize uggwá leader bóli edún de asé, kessú ham gorédde, ham gorír bóli edún Rohingyaré acá dedde héndilla murubbi ókkol asé, tarár hotá óilde ki, Mogor loi mili zuli tákile Arkan híanor mazé de asé ki cúndor gorí táki faribó de. Mogor loi mili zuli táki yar agottí Bormá loi honó mili zuli táikke de no, Rohingya Mog loi mili zuli táikke de. E Mog híine ki goijjé? Lasor mazé zon foti foti rape goijjé, zon foti foti gór sára begór gorí félaiye. Tok. Yar baade Rohingyattún ki lagedde? Azadi lagedde, hók lagedde, nizor decót zaibolla. Nizor decót zaibolla, nizor decór azadire faibolla bóli de asé. Rohingyar maiyafuaindottún foila cúrut báfa buijjó to ki jahat. Añára fuain biyai de, fañs zon, 10 zon fuain biyai de, beggún jahatot Allar rastar mazé kurbani dibolla biyai de, hé niyote fuain biyai de, héen koi edún Folostinor mozolum maa boin dóilla dil hín aijjó Rohingyar maiyafuainde foda giri no fare. Añárar decór Arkanor Rohingyar báfa buijjó de ki, fua uggwá maar ferottí fori baade 3 mac óibo de hékalottí tará ekkán miyolon cá banai di féla. Maiyafua uggwá óile mottor hoó de ki, 12 bosór óile maiyafua ibá hóorot di félaiyum. Morot fua uggwá óile mottor de asé maa bafe báfe de ki, 15 bosór óile mottor fua ibáre Malaysia foóñsai di félaiyum. Baade fuaye duk gorí haní añárar hábaibo. Iín óilde añárar komzuri. Fua uggwá biyar fua ibáre keéngorí manúic banaiyum, ke fua ibáre de asé hondilla sistemor de asé fua ibáre doóñr goijjiyum. Ar yián de asé añára de ehón Mogor zulumor mazé así, Bormar zulumor mazé así, eddin óile eddin ar itará añáráre genocide goríbo de dor yián no rakí baade fuaindóre de asé talim híba no de. Fua uggwáre de asé 3 mac, 2 mac fua uggwáre de asé maa bafe oli de de foijjonto maa bafe endilla kessú gúm zaibolla bóli de asé hotábatti, endilla de asé hoó forer héngori foijjonto Mog aiyér, Mog harahari, Mog aiyér. Endilla hóuf ókkol maa bafe fuaindóre ki di raikké, gura halolottí dor híyan di raikké. Toi ín dase ó keng keng thík no tonor zoriya añárar koum ibá eddúr dorbedor ói giyói de. Aijjó thaim asé, ó Rohingya ókkol. Aijjó thaim asé. Refugee camp or mazé fuain biyódde. Híinore ehón lóti talim iín do de ki, koum añárar gua itará Moge sáf gorí fúrai felibolla buli planning goijjé de. Allah razi asé, aijjó koum fúrai no fare. Aij foijjonto añárattú thaim asé. Baár decór mazé niyoli resistance ónottún aró nizor decór mazé jan di mori zorgón, nizor decór mazé nizor kún dali mori zorgón, yián bicí behétor. Honó ekkán faida nái. Ze decót loi zaibo loi zogói Rohingyare sirif faida bi hásil goríbo de. Faida sára honó uggwá maincé hái no faribó. America no zar, Europe country zar. Ódode hái dai, nize hái dai baade dase dabai gorí fare de, hé dun tiañ zama gorí fare, zeto no fare. Sirif Poumai manúic uggwáttin ek macor mazé hodún hóros lage de, hé dun hóros motafe ham gorí faribó de. Limitor baare Americanor government e maincóre ki goitto no de, tiañ rakito no de. Ek macor mazé 3000 dollar faile 1500 dollar tarar hóros za goman gorí fela. Ar 1500 dollar tarar gór bara de, tarar hána hóros. Hér bútore tará tes hoddúr háribo de, tará manúic uggwá din deli ham gorí baade hodún tiañ income gorí faribo de, hín tará government e maippa. Zere zaiba zogói Rohingya ókkol. Ódode, ketta hakan nabe. Europe country zai farim buli, hé don asé kessú doriyat mori zargói. Kessú asé Indonesiat ó zibá refugee boner. Onora iín dase beggún buzí faro de, hér bútore iín hoói don muúmikká success óile nizottún yiánor dase hazot goille de yiánoré buzá za de. Iín hoói de bicí deri ór. Aró Rohingya becá becí niyolibar asé buli don héndilla muúntin hóbor battiri decór bútottin hoódde asé. Toi hás gorí tará horé zaibo de, horé ki goríbo de, tarár monzilor mosud nai. Ze honó uggwá maincé te fen dai nai, héen goille manúic íba muúmikká zaibo de horé yiánor rasta buijjó toi no faibo. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah.